Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di kultura, di historia, tambe programa di naturalesa. Ku tur djasabra mainta nos ta den studio pa presenta oyente e programa. Anto nos ta kontentu di mira bunita djasabra aki. Dia kuminsá bunita, nos ta spera ke ta sigui bon tambe asina aki. Nos tene nan den sueite, nos ta spera ku boso tur ta lantá ta prepará pa warda Beku. Beku, Beku t'ei, nos t'ei. Anto huntu ku mi den studio semper, Chon Teodora, mi kolega, t'ei. Bon dia Boris, bon dia Boris. So sin Boris tampoco nos no tin Beku, no? Ay, no. Nos tin ku aplaudí esei. Un di mi parti tambe un saludo na tur nos hendenan ku ta skucha nos, tantu na Boneiru komo pafó di Boneiru. I prinsipalmente Antriol kaminda kurason di Boneiru ta bati. Ai tata. Nos tin nos invitado drenta aki, kaba drenta aki kara kontentu. Pasobra awe djasabra ta un dia spesial. Nos a lant'é pa su kama ku normalmente henter siman e ta den studio aki. Pero awe ta un dia spesial p'e. E djasabra aki tambe ta mustra nos di bira un djasabra briante. Anto solamente nos tin hopi yobida, yobida di stof. Sí, e e. Tremendo stof. Mi ta kere, m'a bisa, m'a propone mi kasá tur ku nos bai kuminsá bende, bende stof. Mi sa ku ta pa pa kana òf ta pa kiko nos tin ku bende, pero ta hopi stof, sin sin pordon. Hopi stof. Dianan ta teribel. Anto ora nos tin tene kas será, kuanta kalor un tiki, drumi pafó e mego e pala e a warda. Wanta stof, kaba baña kita stof. Sí. Asina e boys. Sí. Nos, nos tambe ta tur kaminda ta mesun kos e dianan aki. Hopi bientu, anto e bientu ta karga tur loke ku tin pafó nei. Trese paden. Stof, trese paden. Sí, nos oyentenan na na Hulanda, ta na tur otro parti ku ta sigui be ku nos ta kontentu ora nos haña e reakshonnan despues ku ta bisa nos ku nan a skucha programa, kos ta bon. I pa tur e personanan ku kuantu biaha ku nos ta trata na haña nan den studio aki pa nos papia, pa nos kombersá, pasobra tin hopi tópiko ku nos ke papia di dje pero nos por bin sinta nos so papia di nan. E programa ta di ta di naturalesa, di historia i di kultura. Pues ami no sa hopi di naturalesa pasobra mi no sa bai muchu den naturalesa. Loke mi a lanta den kurei kasa i pali tamarein, pali watapana, mi konosé flaira ku e kosnan aki ku shimaruku, pali kamari, pero mi mi no konosé naturalesa manera Boy, si Boy tin su su grupo Chantiwawa ke ta skibi hopi di dje ku nan ta Nan ta hasi nan eksplorashonnan den mondi, den naturalesa, nan sa hopi. Ami no por papia di e topiko, ncho? Si, awel ta esei, paso nos tambe a a lanta un poko den kunuku, prome mi bai Kòrsou, pero e lantamentu den kunuku a yuda mi hopi den mi desaroyo, so ora mi a yega Kòrsou di mes bo ta den sentro di otro banda ei, kaminda huntu ku mi amigunan ei, nan konosé kunuku, nan konosé solamente. Nan bisa welvaart. Ora mi yega mi menciona con ta con bes cierto bes ta grita. Mi ta tende nan ta bisa mi e cacho ta yau ey banda pero Bonaire nos ta bisa cacho ta ladra. Anto tur e cosnan cosnan tecnico cu tin den naturalesa mi ta mi ta domina un poco no. Antes ey nan ta con nan cu naturalesa yuda bo cune. Naturalesa yuda bo. Crea tambe. Sí, tambe. Hopi cos coy, manera mi coy yunganan, cada vez mi ta bisa hende, mi coy yunganan, tambe mi ta crea nan. Sí. Anto, ora mi ta na Boneiru, pa mi bay Corsou, despues di un, ya, dos, tres luna, so tin bia mi mama ta, nos ta bin keda tres luna, so mi mama sa wak su mama tambe, etcetera. Mi ta bay scol aki nan, pero mi ta crea mi coy yunganan na cas, anto ora mi ta bay Corsou, mi ta sconde nan den Mi ta sconde nan den un huki segun ami pa hende nan cuenta. Otro hende drenta cura cuenta. Pero ta kinan ta ta piensa e auto bieu co bieu nan cu ami ta imagina mi cu ta e cos cu mi ta ke hunga cune. Ta ora bo yega Corsou bo ta haña coy San Nicolas o manera besia nan ta core cu co ta zona baiso ta core baiso keda mi ta keda wak paso nos ta tin manera si pero mi por a haña un baisiklo un co manera nan ta core mi ta haña un auto si co ta core. Pero mi meta ke ta mi garoshinan eseinan. Esei ta e parti di. Pero tambe awe. Sí, awe ta un dia poko duro pa un bon fanátiko di Beku, Tea. Tea awe nan ta hiba e yu hòmber na su último lugá di sosiegu. Nos tambe tin be kumpli ku esei aki rato. Ta un dia hopi duro pa nos amiga Tea. Sí, bèrdat esei ta momentunan masha masha tristu. Masha duro paso esun ku a trese bo na mundu e mes ta mira kon bo ta bai. Pero awe mainta nos tin un invitado huntu ku nos. Nos invitado ta un persona ku su bos ta resoná hopi den e studio aki. Mayoria oyente mester a skuch'é. Nos tin huntu ku nos señor Glenn Albertina. Glenn, mor bon dia, bon bini. Normalmente dja sabro mi sa gusta lanta tempran asina aki. Ata nos a saka bo fe kas pa bin den studio awe tambe. Mi ta lanta hopi trempan, pero mi ta Hasi mi kosnan apart den banda dor mi den e chèns di traha mas trankil riba nan riba djasabra ku djadumingu. Hopi bon. Pero promé ku bo sigui amigo Ubaldo, bon dia meneer Chong. Un saludo na boso hendenan ku hopi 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 Cariño, so mi sa cu e fanaticonan di Beco ta grandi. Sí. Y hopi di nan ta hendenan di nos edad tambe. Exactamente. Mi ta kere bisa cu m'a comprende bo invitacion, pero loke bo tin cu despensa mi si, ta pesey mi di mi ta trece un cos. Kalke kos bo por bai kas kuné òf shon bo ta sinta lese. E ta interesante. Pero na ora bo yega Medellin, Colombia, si bo haña un dia bo bai keiru ariba kaminda e éksito nobo a wòrdu traha den e bario, mi a lubida e bario. Medellin. Mi ki rato mi ta kòrda mi ta bisa nan tin manera un doshen i pico di e inolvidable bukinan aki, bon buki, album. Album di piesa cantantenan cu Sonora Matancera a compaña. Y tambe cantantenan latino, centro, suramericano cu ta hopi gusta na Corsou, Aruba, Boneiru y Isla Riba tambe, Sint Maarten. Aki rato si no hay un chance mi ta bisa bo un cos. Hendenan ta balota Sint Maarten kere cu ta na Boneiru cu na Corsou so, Aruba. E piesa latinoamericano aki ta Sint Maarten tambe. Kiko, mi conta bo un par di cos un bek. Pero mi ta asina dor cu tin bes mi ta busca un nomber di un cos mi ta corda, mi ta corda pero mi no por trece nan. Den momento ey si. E mi ta kere ta tin di haber cu edad. Anto pa evita esey mi di no mi ta menciona e literaturanan, e bukinan, e albumnan cu hendenan por mes por pisca den. Anto kalke kos Ubaldo mes tambe por pasa den nan den bo programanan ku ta bini. Nan ta interesante. Sí, kon bo laga. Masha interesante. E uniko nadeel ta ku den e tipo di albumnan aki nan ta bo ta mira e potret dje kantante pero un kos kòrtiku nan ta pone. Di dje. Di dje di su biografia. Sí. Masha kòrtiku. Anto tin hopi bia Enta manera otronan ta kuminsá ku e lugá di nasimentu. No, aki den no. Tin ora bo ta keda buska bo hòmber, bo ta kansá bo. Esei ta e úniko desventaha di e tipo di literaturanan aki. Pero danki pa e invitashon. Sí. Nos ta kontentu ku bo a aseptá e invitashon, Glenn. Pero laga nos bai serka e Glenn, e hoben Glenn Albertina. Sí, sí. Na, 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 na Kòrsou anto. Sí, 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 sí. Ta kon e, e amor òf e, e smak pa músika o kanto òf farándula, kon e kos a kuminsá komo hoben? Bo sa, e tin hopi, e tin yen faktor ku tuma un ròl. Sí, no? E otrabandista di e bario di Seri Quinta caminda m'a nace, m'a nace den Plein, Cero caminda cay compania nan ta ta, su papa ta traha na Shell. Anto e e gremio ta un gremio hopi segmenta, Boneriano, Rubiano, Isrelibeño, Colombiano, Dominicano. Ta p'esei un otrabandista masha, Ellis Juliana e ke bisa. Otrabandista no ta diskriminá. No. Nos no por. Nos a nase, lanta, hasta Sranantongo mi tabata papia ta mucha. Bon. So den Quinta Straat, ta berdad Shon Chong? Hopi Den Surinam ta Quinta biba. Masha hopi Surinameo, ma mi ta tin hopi amigo Surinameo, amigo Bonariano, compadre casamento, compadre ricibimento. E e e cos bo e ta den bo sangre, bo a lanta e otrabandista ta uniek. Anto e cos ei a desaroya den tur cos, beisbol, futbol, volleyball, basketball, fiesta, fiestanan ku mucha yòn mi ta bin Boneiru bin fiesta, mucha yòn mi ta bai Aruba bai fiesta, bo amigunan di infansia ta di tur pais, di tur isla, bo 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 hasi nada kontra kos, entonces p'esei balo di kurason mi ta bisa bo, e otrabandista. E kurasoleño, e bonariano ku a nase i biba bou sirkunstansia manera nos, ta sufri ora nan tende ekspreshonnan rasial. Sí. Ami tin masha problema. P'esei mi ta hopi kontentu ku mi yu mas chikitu, Glenny. Ora mi, e ta pone mi hasta emoshoná ora mi tende kon e ta elogiá su rincon. Bo ta kere sigur ta un mucha ku a La nase den Rincon. El a nase den Rincon si, pero na hospital na Kòrsou bin bèk siguiente dia. Pero tur su amistad ta Aneudi. Aneudi hasta ora ki su señora ta un legítimo rinconero. Mi ta sinti mi orguyoso. Kon por laga. Si. Awo e e e hobencito ei, Glenn ei, ora el a lanta den área den otro banda ei, Con con ki ora la mishi cu asunto di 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 muziek? Ki ora cuminsa? Na momento cu nos a no kara menciona un par di nomber manera Anthony Minguel cu tabata ta encorasha nos pa tanto deporte cu cultura, cantamento, Anthony ta canta masha bon mes, Anthony Minguel, Rumen Mafalda Minguel. Hopi hende papia di difunto Mafalda, Tonchi Minguel tambe ta canta mes mes. Mi ta kòrda e promé piesa ku mi ta mucha diesdos aña ku e ta kanta ta mi ta gusta mi ta pidié dia ku nos a lanta e banda Surveyors mi a pidié por fabor mi ke pa bo kanta e piesa tambe ora nos bai un fiesta anto ta di Laura Atkin Tell Laura I love her bunita piesa Masha bunita. Anto Skeeter Davis ta ta contesté Tell Tommy I miss him e mi ta lubida e cos ei nunca mas nos a lanta mucha bo ta wordo stimula di un manera positivo siña respetá i apresiá kantantenan manera un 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 Daniel Santos. Oh, dale, yo no he visto a Linda. Como ta coherel, no? Mucha chiquito, nueve, dies, diesun, diesdos aña, bea mi ruman muher, Dios descans'é. Na casa riba e long play. E ta pone e piesanan ei pa bo, anto e ta bisa bo, abo tin stem, ripitié, purba kanta manera dje. E kos ei a drenta den bo, fe mucha ocho, nuebe, dies, diesun aña, e ta keda den bo, henter e famia. Pasobra hopi hende sa, Irving, Betico, Vivian, Nidia, en paz descanse, Gleno, Regni, tur ta mi primonan. Frans, yu Benny Frans defuntu. Lo kara Benny na kama e teatro na Rio Canario i Rio, mi e ta bende su karchi na eden komo bij job. Benny Frans, yo descansé, tata Irving ku ta den Polyglots. Ta bonariano. Nan ta famia di nos di parti di papa, mi tata. The Polyglots ta tin un otro un cantante conoci mucho muhen tambe un otro The Polyglots. Tin Libia. De Fransa me rumana segun mi. Viviana. Viviana fayece. Si. Viviana fayece. Enton Libia keda despues el a parti e cosa parti di dos. Libia ta casa cu Regni Frans. Libia ta cuña di Vivian. Dus e temporada ei, einan. Tur kos a kuminsá seka e hoben. Fe chikí, kos ku nos tabata tin te ainda e tent t'ei. Sí, no? Pasa wak e na Sabelstraat na skina kaminda defuntu Wij Schotborg a sai Latifa ta biba. E e tent el a sak den tera bai abou, pero ta un tent ku nos a traha. Anto e den nos a sinta ku un Remington, kitar Remington. Sabelstein. Nos ta train kanta I remember ku kos ta. Foi mucha chikitu. Anto nos ta wòrdu stimulá dor di hende grandi. Dokòr Latifa ta sinta den bentana ku su stul, anto e ta bisa, Dale sueño bo. Foi mucha nan ta tutores, mi sa si John ta kòrda. Pero músika tabata un kos ku tabata bria pisá den den otro bandanan. Masha pisá mes. Manera bo tende manera e tempu ta tempu nan ta papia di jukebox. Sí. Kantikanan aki ta skeiru nan ta skeiru riba jukebox. Nan ta ri mi den Rincon paso mi ta polis mi ta mi ta bai ku mi dies florin kambia na florin. Anto mi ta sinta di seka defunto brother Yanga su djasabra ta ketu. Mi ta drenta. Mi ta toka piesanan ku mi ke. Ta mi sèn tòg? Nos tira e florina ei den jukebox pa toka piesanan ku di Reflection. Esta dushi. Na Brother Yanga. Mi sa si bo por toka na Brother Yanga. Kon bla ya? Sigur sigur. El a fayesé hopi tempu sa. Kon spread tan sa pasa. Di brochi ku Roy Roy Yanga no? Esakto, esakto. Roy Roy a bai Hulanda un tempu. Mi konosé nan bon. Sí, dus e ora ei asina ei Glenn a inisiá, bo a kuminsá ku músika i kanto mesora? Ami ta riba drums, anto Ramon Penso ta siña mi kon toka. Ramon a siña tambe den grup dertien mi ta di Hofman Coffee, el a manda mi grup ein na cosa pa mi siña roffelen, handigheid ku e stok, pero Mi ta kere steal the show ke kanta. Payaso, mi gusta mi koe payaso. Anto einan por bisa ba haña e e e e Amor. Amor pa tanto musica na spañó y hulandes. Hulandes, ingles, tur, tur. Sí no? Hulandes tambe. Sí. Ingles, spañó, masha dushi mes, masha masha dushi bubui. Tur e e e e e epoca ei, anto ki ora a a yega e momento cu a lanta un un grupacion musical? Na diesnuebe sesenta i sinku, ora mi chi diesinku aña, Humphrey Schotborg, ex inspector di polis, tabata ta esun cu nos ta kijk op na dje cu Ramon Penso. Anto Ramon di basta ki koe loco di sinta den balcon ba lanta un cos serio. Anto ami a tuma iniciativa bay papia cu Anthony Minguel. El a bira manager, e ta traha un tempo na Landspsychiatrische Inrichting, Rustoord. Anto su prome salaris nan el a koe incompleto hinke na La Bonanza pa nos haña dos twin reverb, e versterker, kitara. Anto ami ta den klas na Sint Thomas College den tiende klas ku Humphrey Josefa. Anto famia boneriano. Anto mi ta kana na pia bai te Santa Elena. Anto mi ta bai yud'é karga e Remington bin kuné Quinta Straat. E ta un baso, baso un distansha. Ora ku tin be ku e ta e ta e ta e ta nos ta kansá pa e distansha largu nan aki nos ta ta hasi, nos tabata bai serka defuntu Mama Chia, Mami Wilfrido Virginia. Nos ta bai, e ta selador na Boneiru. Virginia, si. Nos ta bai den e kas abou di nan, ta bashí, enton nos ta bai train nan serka Mama Chia. Ku Humphrey Josefa, Mundo Vidal, Yudi Vidal, Rignald. Primo, Rignald Vidal ta primo di Humphrey Josefa nan, no? Si. Rignald Vidal ta primo di Virginia nan. Virginia, si. Primo di Virginia. Si, si. Anto nos ta train toca, canta, n'e cas di Chichia. Camille Begina. Kasá di Vi. Vi. Vi tambe ta selador Begina Wilfrido tambe. Exacto, exacto. Asina e kos a kuminsá bira serio. Pero mi ta tin un ruman hòmber fafelu, Dios deskans'é. Mi stim'é masha hopi mes. So danki Dios p'e, si no lo mi a bira un desaster. Boy tabata ta masha streng. Un dia mi ta kantando amo. Mi ta bini, mi ta bini dal mi speti ful pa mi balia así ku loko. Mira un hòmber pará mane un reus den porta di fiesta. Saka mi pafó. No, boy, te ta hasi wega. E fiesta, e fiesta ta adekuá pa e tempu ei, no? No, e pasó, segun e tokamentu, kantamentu ta bini despues ku bo tin e diploma den bo man. Oh, tin rason. Sí. Tin rason. A veces mi kaba slaag pa mi loku djes apenas dieseis aña, diesinku bai dieseis aña. Pasobra bo tin ku siña. So ta sla bo ta come. Ora bo ta papia di sla, mi si ke mi ta conta bo con dushi sla mi ta. Ta hopi sla mi ta come. Nan a yuda si. Fa. Nan a yuda. Nan a yuda, nan a yuda. Eso ta yama nan castigo fisico. Si. Pero nan conoce e nombre. Pero e e e grupo musical, Grupo Lanta. Surveyors. Surveyors. Ta con ken a duna e nombre? Segun mi baba penso, Dios descans'é, boso te tempo ei ta tin un raket ka lanta bai luna di e mericanonan ei. Anto e nomber Surveyors, nan di wèl Surveyors. Despues ku nos a sali, nos originalnan mas a sali for di e banda, el a bira Surveyors Superstars. Pero e ta ta den primer instancia Surveyors. Pero nos ta ta ninga hopi toká pasobra no ta tur toká bo por bai. Wanneer toká den di buurtcentrum si nan ta den dia nos por bai. Anochi si nos por bai. Nos ta yòn ainda no. Despues pero mi a lubidá mi a pone un kos mi si importante. Bo sa ken gusta fiesta bo hui? E e. Mi ta, awor ke mi no a lubida, pero bo por bisa mi un dia esaki aki ku tuma tempu menshona nomber di tur banda ku ta tira pa Kòrsou ku Boneiru, mi ta bisa bo nan, ku nan kantantenan. Hopi bon. Mi ta sinta mira Three Voices train na kas di defuntu Piet Gort, kasá di Mosa Wiel, na Bergaltenan 149, dilanti Misa Santana. Santana Pietermaai. Sere Sere Pietermaai. Mi tabata bai sinta den e riba e stupi ei te ora ku Three Voices kaba ku te laatste un piesa ora nan ta train. Mi tabata wak Teenage Shadows ku ta bou enkargo di Pacheco Domacassé. Bon. Boneriano. Tambe, si. Mi ta bay wak High Crooners. Homen, van homennan ta tin un banda The Crusaders Vampires. Mi ta bay wak trainingnan di Heartbreakers, Venky Vasseur. Mi ta bay wak training di Young Ones. Benchonan. The Young Ones. Dushi tempu mi ta paga bus tin be kana na pia bai bai te asiento pa mi wak e bandanan mi ta gusta e kos mi gusta mes mi ta gusta e kos akinan mi mi ta fanatiko ferviente di Yanga Bruchi Yanga de ke mi banda ei. Nan ta tin e rumannan Yanga nei ku primo nei, Bruchi Yanga. E Bruchi Yanga di Rincon, e cantante ku su ku su ku su primo nei. Su primo, si. Mira, te komo mi sa ku. Ayera mi a menshona nòmber dje banda. Esta baina. Ki rato mi ta kòrda. Un hende ku ta skucha nos e ta bai bèl sigur sigur bisa nos e ora. Paso nan nan tambe ta kòrda Bruchi Yanga. Anto ku e e otro integrantenan di e banda ku nan ta tin na Bonaire aki. Pero. A mi ta gusta, mi ta ta gusta e banda di Bruchi Yanga. Nan Gusta kalidat mes ta ku bon. Victor Yanga nan. Anto. Nan kalidat ta bon. Kiko tremendo nan ta. Mi ta gusta mes mes. Fanátiko di kurason. Ta koe edat mes awor aki ku nos niun por a kòrda e nòmber. Ya, pa bo mira no. Pero. Pero. Ayera bo a menshoná e nòmber. Si. Sí. Pero eh, loke, loke ta importante ta ku Glenn eh, a, a splika kon tur e parti di músika ku e tin den dje ku hopi bia awendia ku e ta den programa aki òf den su programa ku e tin na radio bo ta tende kuantu kanshon eh, tantu na spañó komo na ingles e konosé ku e ta presentá na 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 públiko hopi bia. Anto ta e kos mi a bisa wèl, ora ku hende ki ta hóben ta kon el a el a el a penetrá den e kos ei pa awendia bo tin nan. Bo sa ta tin un kos, dispensa bo di interumpi bo, ta tin un kos ku nos no menshoná, bo sa bo shon mester sa su shon ta edukador den skol. Bo por a kanta sin pasa den man di korista, koro. Bo por a kanta sin por lesa un tiki mas un tiki noten. Mi ta kòrda tempu Schoonbrood, hoofdagent van politie, e di ku mi, Je zingt goed. El a, ik neem je mee. El a bai ku mi na Schelpwijk den politie mannenkoor. Anto ken ta e maestro? Frank Davelaar. Kos serio. Mi sa si Fichi aki por ta kòrda paso la mester Fichi mester por ta kòrda Chawin Felipe nan aki mester ta kòrda ta tin un politie mannenkoor. Anto nos ta tin hasta steel band. Tambe. Nos a sali kampeon B tambe den Centro Fuerte di PSV, di Politie Sport Vereniging. Nos a tin un steel band. Esei tambe Glenn a toka? Ta, ta kanta tambe. Oye, awo tijd, masha dushi. Pero e tempo ei, e tempo ei na, na, na tur skol, por mi por magina mi ta tin zangles. Tur skol? Anto den e zangles un tin, un tin koe kens. Ke men di nan ta stret bo manera ta kalke. Oh, disiplina. Disiplina ku tin. Kon bo kanta to? Bo kanta falso ni nada. Si bo ke kanta tweede, eerste ku tweede stem ku kiko ku nei. Mi ta kòrda nos klas ta tin kuater rei di banki, no? Anto e nan duna señal. Eerste rei ta kuminsá. Despues di un par di pasada, number tres ta kuminsá òf sigui. Asina e henter e kuater reinan ta drenta den otro sali, mi no ta kòrda kon ta yama e sistema ei, pero ta drenta den otro sali sin kanta falso. Ante ora hopi hende fe skol, fe lagere skol amo di bisa, ya bo ta tin manera un plataforma kaba kon bo tin ku kanta. Si, ami ta kòrda tempu ku ai banda tur mi konosí. E buen Balingen ta canta den dje Surinameño. Mi ta bay para den Porto Curando, mi ta mira con e tata ta dun'e señal. Boso tin esey tambe, no? Sí. Tin tin lider di coro cu ta e brune volgens buki. Sí. Pero tin hende tin nan coy famia, Sí. nan cosnan, nan ta duna otro seña. Nan ta comprende otro. Nan ta comprende otro. Bo ta bay alto. Coge su bariton cu seña di e man para den porta dje tata. Mi ta corda cos ta ta dushi tempo bo sa chon. Si. Y y bo bo e ta yuda bo oido masha hopi mes. Masha bo mes. Pasobra bo ta scucha ki ora un cos ta bay bon den e totalidad tin algo cu bo ta bisa caramba e coy tin un tin un cos ta strobe. Ami ta kòrda defuntu Oom Sjaak Montesant di Kinderstraat. E ta para abou den Kinderstraat, so tanta Irma ta biba ariba. Anto tin ora Ivan Kwan ta bisa nos bin pa nos train un par di piesa ku tin ku toka djasabra. Anto bo ta kanta. Despues un rato bo ta mira un hende subi trapi mi ariba. E ta bisa e e di dos kantika tin tal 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 cosa den. Tin un kos falso den. E ta e ta baha abou pa skuch'é. Nos ta pun mi ta puntra defuntu Oom Sjaak, dikon bo ta baha abou? E di paso aye mi ta tende mas mihó ku ora mi ta seka. So e instrumentonan ku ta zona ku kos ta stroba bo di skucha tambe. E fayonan, pero e ta bay para pabou den e trapi. Si, ta tin, ta tin seriedad den e tipo di, di hendenan rondó i bo komo mucha. Ta tin seriedad tambe pa, pa bo, pa bo krea un hende na òrdu, no? Exacto. Esei ta riba, no riba músika so, riba bo bida. kompleto komo hende. No esei so, pasobra kiko chon ta p'esei e hendenan ta komprendé ora mi ta el si abo ta elogiá ken ke bo ta elogiá Emma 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 bo ta elogiá ki mi ta purba splika nan e disiplina ku Emma tin no inkreibel ta inkreibel. E ta pone mi kòrda nos pasado, kon bo tin ku kumpli ku sierto kosnan. Si bo ke ta den banda, bo mester ta disipliná. Si bo ke kanta, bo mester ta disipliná. Si bo ke lesa noten, bo mester ta disipliná. Kontinuidat. Anto Emma tin e kos ei. Wewe Santiago, hendenan e kema a otro Shon Tiri Trinidad. Despues nan sa ku mi ta bisa Shon Tiri, mi ta e rèspèt. Shon Tiri Trinidad. E hendenan tin disiplina. P'esei nan yega leu. Sí. No ta pa loke ta bai. No ta pa loke ta bai. No, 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 no. Bo bida, bo, bo, ya, kada hende mester wak, no? Pero si mi mester skohe, mi ta skohe p'esun di disiplina, pasobra ta ei, ta ei bo por krese. Ei bo por krese tambe. Pero kuantu aña Survivor a biba? Surveyors. Surveyors, no survivors. Surveyors. Esa keda un binti aña ahí. Hopi. Si, si, si. A graba? Tin grabacion? Nan, mi no sa pasobra no sa sali no. Ta e banda bira Surveyors Superstars. Anto mi a comprende, pero e problema ta ta cu e tur e tres tocadornan principal di Surveyors Superstars Meneer Humphrey cu Edmundo Vidal, nan ta tocando ainda pero no cu Surveyors. Nan ta den diferente banda, nan ta canta den misa tambe. Anto esey ta pone cu e banda mes ta sterf uit. Pasobra nan ta den diferente banda, nan ta yuda cu e instrument. So hopi banda no tin un bajista, no tin un prome kitarista. Of el a bai studia. El a bai afó. Sí, anto ora nan ta hasi baruku. Esei e pone ku su bes a keda manera un verlengstuk di hopi banda. Sí. Ta tin hopi banda, ta tin hopi banda e tempunan ei, pero nan tabata e rivalidat tambe ta altu, no? Anto entre entre e fanatikonan mayoria bia Hopi. E tabata en den añanan sesentanan i bini riba ku e setentanan i mes ta kosnan ya ta kosnan natural no. Mi ta kòrda nos a bin bai toka na un ban un funshonario alto di DOW. Mi ta bisa e kòrda tur hende bañá bistí atardi tonchi bin un mal notisia. Toká para, so nan buska otro banda. So e tempo ei e hefenan tin politiek invloed. Anto un politico ta yama, no, no, muchanan di Boca ta toka awenochi, muchanan di tal ta toka awenochi. Abo ta bo problema, bo por tin contract, bai. Asina e kos ta bai na Kòrsou. Bo pensa. Manera, ku tur respet, mi ta fanátiko di Three Voices ku Three Aces, Telstars, stima nan, mi stima nan, ta nos mucha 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 bario no. Pero influencia fuerte e bandanan ei ta tin padrino fuerte nan tras para. Kiko? Bo por scapa. Pero nan bario tambe ta para duro nan ta. Duro, duro. Pero no den, no den musica so, den deporte tambe. Tur cos. Bo tabata mira cierto, cierto grupo di organisacion ke ta bini di su bario. E bario ta biba cune constantemente. Ke men di ora ke cos a para den futbol, den futbol tambe cos a sosode. Awor ki bo ta haña un hende di di un ehèmpel, un hende di Mariba un punta hunga den un team di Jandoret. Sí, ta p'esei. E temponan di korenta bai asina. Ma para grita pa pa Real Rincon den veld di su ora ora pausa, ora di half time, mi ta para asin ki mas tin un hende. Ora e a bira kara wak e di ku mi, Amigu, ora ku nos kuminsá aki ratu, si bo bo tin intenshon di bai grita pa hendenan di Boneiru, anto ora e a deporte. Si, nee? Si. Te kiko esei? Nan ta bisa wak bo boka, wak bo boka. Su ku. Por ta ke mi por yama mi mi bon amigo Marcela por yama mi sabi ke su ku Real Rincon. Ami grita pa Real Rincon, Real Rincon mi mi amigonan di bario no. Mi ta fanatico djato ku ku nan di bo ta bo ke bo ke grita bo ta bai Boneiru no. Bo ta bai pafó bo ta grita pa nan. Esta bon. Anto ta gainan di maní pa pun fafelu. Pero fe dje tempo ku ku esei a kambia, bo ta bo ta mira tambe na desaroyo dje club tambe. Si. Paso ta meskos e banda no, e banda ku ta toka ei, e ora ku bai toka tin hopi biaha ke bai toka un den un sierto bario e e kos no ta bai manera manera nan ta pensa. No, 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 no. Absolutamente ku no. E tin stroming. Si. Fafelu. Si. Ante kos ei e tabata bon si, pasobra bo ta bo ta haña un kompetensia hopi sano, no? Pero Sigur, sigur. despues e kos a para kambia kompletamente. Kompletamente, Si, tur hendenan kompletamente. desidí bai. Asta de asta hendenan ku tabata na Kòrsou e tabata bo ta e ta riparabel, no? Ku bo a biba den un bario, despues pa un of otro motibu bo a biba den otro un bario ku bo tin be kustumbrá kuné. Hopi bon punto. Bo tin be kustumbrá kuné. Mi ta kòrda mi a puntra meneer Derks, Derks, Derk di Thunderclouds. Mi a puntr'é si mi por. Bin train un dia ku nan su Ottie Doorstam ta den pa sin rei huntu ku mi di Hopman Coffee anto e ta ke pa mi bin den bande mi di kuné mi ta e puntra bo manager promé si e ta akseptá mi. No. Mucho bata firma ta ku kiko Ararat. E tempo ei nan ta bin toka hopi na kas di defuntu Pablo Winklaar na Ararat wijk 20. Pablo Winklaar tambe ta duana no? Duana ambtenaar, commissieverificateur. Mi rekord'é. Den temporada di Willem Rivers. Nan tur ta ta commis. Si, mi ta kord'é, no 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 ta duana no. Si. Kuya ho tijd. Si, mi a konosé tur hende ainda na Kòrsou, Vi, nos ta papia di Vi, Bettina, Gisey. Ami ta kòrda partido Union Reformista Antiano, URA, paso e nan ta ta den e edifisio pegá ku Pablo Winklaar su kas. Era Rukova ku Papi Ezurun, kende. E ki ora ku mi tende nòmber di Pablo Winklaar ku Popo Engelaar kende mi ta kòrda E kren ei mi ta kòrda e partido polítiko ora ku ta tin di nan lanta ta den e kas ei, kas kaminda dòkter Chong a bin biba despues. Tempu, tempu. Tempu. Awor Boris, bo por toka ke yama e kos aki, aki dena? Bo toka, bo tin. E CD goy. Bo por trae CD aki den nan. Aki den ta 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 mane USB stick ne kos ne so bo trae pero. Tin dje pieza nan ku ta aki den ka. Si, tin bunita cancion ei riba nan. Por ehempel bo tin di Daniel Santos ku ta ei den ka, bo tin Florecilla de Amor. Oh, nos si toka un si Glendo. Si, m'a mira esun di Daniel Santos ei di. Tin hopi cos bunita tin aki riba na riba e CD na. Paña floreci di amor. Ah, den programa live no ta bai? No ta bai. Ah, den reglanan awendia si. Reglanan ku holandes tambe. Daniel Santos su juego de la vida. Si, homber, cancionnan masha masha bon. Glenn, bo sa kiko kiko ma haña ora mi ta busca ayera preparando pa bin radio e mainta? Mai un potret ku mi a saka di bo diestres aña pasá. Di mi? Bo ta den un aktividat di Union di Penshonado diestres aña pasá. Anto bo ta huntu ku e tres amigu, e dos amigunan ku a bin toka. Anto mi a saka boso potret. Mira mi aki ku mi ku mi kopita di nieve. Alfonso ku Frank Carolina. Sí. Nan ta toka e kaha di músika, anto. Oh, bo si mand'é pa mi no. Ami ta laga Boris bahe den computer einan, anto mi ta mand'é pa bo, sigur sigur. Por fabor. Ma diestres aña pasá. Un da hopi tempo pasá si boys. 13 ta pasa un rato chon ta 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 net un mucha ku ya el a yega un edat respetá kaba ku. Ke manda Glen ta hopi yong. Si. E dushi tempo hombre, dushi tempo. A mi ke pa tempo e bai. Si. Ya. Pero ya bo mes sa no ta nos niun ke. Nos ta mira tempo ta cambia manera cancionnan cu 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 nos ta papia di dje aki ta nos ta papia di nan. Si bo pidi por ta un hende mas no no nos edad pero un otro edad mas hoben tocante e cancionnan aki nan no ta papia di nan pasobra e cancionnan aki ta desconoci pa nan y e ritmo tambe pasobra hopi nan aki ta bolero no anto ya awendia ya bolero ta un ritmo perdi aki banda Perde bataya. Si. Pasobra no hende ta bai hoben ta bai baila bolero hoy. No, no, nos a perde bataya ei totalmente. M'a puntra Glenny mi yu muhé. Si, no? Si, m'a puntr'é, e di, ta bosnan ke pa perde? Mi di, na ken bo ta ama bosnan? E di, papinan. Pasobra si bosnan stima e muzik, bosnan mester Sigui tok'é i hink'é le mustra bandanan ku nan mester tok'é. E tin rason Erkens. E tin rason. Nos no a primi radionan no a primi riba riba nos kultura enfatisá importansia di involukrá nos kos. No no nos ta laga kos bai nan a take over. Sí, sí. Manera, manera, esei ta bèrdat. Paso, manera poko tempu ei tambe, mi yu mas chikí tambe, ta hòmber di 42 aña awor aki. E, el a, el a bisa, el a, el a toka un, un piesa riba su speaker. Awendia ku ta moderno, bo telefòn bo ta toka via Bluetooth. Bluetooth riba speaker ku kon hende e ta puntra mi ta kòrda e piesa ei. Ta un piesa bèrdat ku mi tabata toka hopi e tempu na na kas. Anto nan ta mucha chikitu no. Nan ta mucha chikitu nan a lanta skuch'é ke tu bai ke e ta tok'é e ta hari. Ta un ta un piesa ku semper mi sa toka na kas. Ta kon nan, manera bo ta bisa Glenn, ta kosnan en bèrdat bo yu di rason ku tin biaha bo ta laga e bai paso. Sí. Paso bo bo ta haña bo ku emisoranan ta toka ku nan mas. No. Anto tin biaha bo ni chèns pa bo mes toka di bo mes na kas ku esei na tur ora. Pero biniendo bèk riba e. E tipo di piesanan ku e nan ki ta komponé tempu ei ta tin un ta tin un nifikashon, ta tin un ta tin un un storia tokante di dje. Ke men di sigui bon ta manera e juego de la vida ta tin un nifikashon. Sí, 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 sí. E a tresé dilanti bo ta skuch'é, bo ta tend'é, bo ta bisa caramba ta kon e hòmber por a bin ku un piesa asina ei ta un historia no. Pero awe mi no sa, mi ke mi ke reclama tampoco, critica nan, pasobra ta nan estilo, pero tin pieza cu mi ta scucha, mi ta mi ta bisa mi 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 ta mira e connotacion entre e ideanan cu tin den den e pieza. Sí. Tin historia. Historia, manera riba esaki bo ta mira e pieza aki den un di e medleynan cu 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 WR a crea, Ta otro. bo ta haña e cancion ki Un parti den dje Ñaño Rosario ta kant'é. Sí, Florecilla de amor. Pero hopi hende no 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 konosé e kanshon aki di e kantante Leo Marini, No. Tristeza Marina. No, i esa masha bunita mes. Tu quieres más el mar. Ay, ta Dijo bon. con amor. Eh, awo. El cristal de tu ojito. Sí, awo, ta nat skuch'é den e medleynan ku Doble R ta krea. Pero e cancion ki nos aki ka scuche e tempo aya, bo ta sinti su falta toch, no? Hopi falta, hopi Bo ta sinti falta. falta di un Leo Marini, bo ta sinti falta di un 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 otro cantante manera esaki, ata aki. Daniel Santos. Daniel Santos ta canta Amnestia. No, stop, hombre. Amnestia cu un, e ta canta di un preso cu cu bon ta yega un momento cu tur hende por cay cera. Sí. Sí. E tin nificacion. Sí, anto e cosnan. Esun cu impresiona mi semper ta El juego de la vida. El juego de la vida. Bo sa cu mi tin riba un riba un disco di shete ocho, no? Mi ta toca riba un fonograf mi tin na Sí, casa. sí, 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 hombre. Anteayer ta kiria mi laga un hende scucha cu el a keda. Sí. Ta yora son yora. Sa kiko e hasi? Sí, sí. El a keda para dilanti bo no kla skucha kos ei. Sí. Pero bon por graba e kosnan ei pa bo kas? Bon por? No, Pa pasa nan over? Nan ta bunita piesa, bo sa. Sí, awendia, awendia tur tur e kos aki ta posibel, ta na riba Sí, riba memory ste, stick. riba internet mes bo So ta ami saka nan. dispuesto laga bo bai ku nan, bo ta pasa nan over. Ami dje sabra na mi kas, te kon aki. Sí. Amo cancionnan masha bon, Luces de Nueva York. Amo stop, amo. Glenn, algo ahí ta terrible, no? Johnny Lopez. Luces de Nueva York. Des asina bo ta bo ta bo ta mira masha Pero título masha Waldo, bunita. bo no balo ta no sendenan, tin poco hende grandi aki riba, no? Nan sa yama, bo ora sa, ora cu mi toca Sonora Matancera, Nan ta nan ta pone mi haña vergüenza. Sí, no? Sa ke ba bes un foto ora ei. Ta ta siempre no. Tal y tal cos. Tal tal cos. Sí. Bo a bisa robes. Nan sa hasta e titulonan manera e ta. Sí, tur Exactamente. letra Sí. completo. Ente esei ta importante, no? E nan tabata e e E komunikashon ku piesanan ta trese kuné e tempunan ya ya nos tempu a pasa tambe boys bo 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 por para riba dje so e e komunidat djawor ta ta pegá na na su sistema. Na su e epoka no e ritmo kombiná. Anto ya nos aki nos a bai pa kuenta di bolero ku montuno kende kosnan aki pero e kosnan aki a pasa pa historia. Sí. No, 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 mi como teenager e tempo a cuminsa move riba e cos di beat band cu con a esi. Ta tin un homber a bisa, a bisa mi un bia, mi no comprende, ta ta ki bosan, ta ki bosan por ta sinti pa e pareha di bosan, bosan ta para dos tres metro cu dje, bosan ta balia. Bosan balia, bosan ta goza dos. Do tres metro djaleu ta para sacudi cupa y sa pia den aire ba. Bo a mishi cu e mucha muhe me, ta como bo tin sentimento p'e? Eseinan ta cornan cu hende grandi ta sinta wak. Esta vaina. Bo ya cu un parti nan tin razon tambe pasobra cu bo mishi cu ne bo sa bo sa bo sa comunicacion no. Si. Pero bo sa. Awendia bo ta tene un disco un poco dia hasta ayera mes bo a tene un disco y sa. Patak, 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 patak. E cantante ta canta e coe. Ora dice bon ta como bon ya ta Mi na. dice wa mi sa scucha cu e canción. Cu loke nan mi ta exagera. Wa mi ta comprende ta placa nan ta haci tin tin demanda alta pa e tipiconan y nan ta nan ta cumpli. Mi ta respeta esey ta negoshi tambe ta parti negoshi. Pero ami. En ta atrae mi dus ta preocupa mes kiko Sí, ta. ya bo ta haña cada tempo cu nan cos no. So tin tin hende cu ta ta gusta cierto tipo di cancion, otro ta gusta otro, anto bo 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 bai preocupa cu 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 e sistema pasobra ya imagina bo cu cu tur hende lo ta gusta e mesun tipo di cos tambe lo E ta. bira monotono. Sí. Pero, shon Boboiro, un komi ki bisa bo, a yega momento ku nos tin ku tòg pone tiki preshon pa drenta den medionan di publisidat ku nos kosnan e tipo di piesanan aki i mantené e kultura e bibu, pasobra si no nos a kohe awa. Kere si bo yega Medellin den un Lucky 77, Cualkier discoteca famoso na Medellin, Colombia, Bogotá of na Republica Dominicana, jamas y nunca nan ta benta nan piesanan afó. Jamas! No tin nada cu por a drenta Colombia, Venezuela, Republica Dominicana cu por a tene nan ka marca ne cu nan cu nan chawan a ripiti awey pata pata ke loco nan tene nan cu den hobennan ta cuenta ki fama pero bon pokito e merengue Fue dominicano. bon pokito e cumbia jamas bo por kita nan. Pasobra e ta den nan sanger, e ta mankrá den nan kultura. E amor patriótiko ta obligá nan stima kosnan ku ta di nan. Anto, mi, ai Dios! Pero, pero. Kere mi ku ora ku tin dia di Rincon ku dia di Boneiru no. Hopi bunita tumba ta toka riba Boneiru. E mucha tin ku bira konsiente ke tin ku apresiá e tumbanan ei. P'esei mi no por tuma mi na malu dikon mi ta keda elogiá hendenan manera Emma Santiago, Wewe Santiago, Tiri Trinidad. Pasobra hendenan aki ta bringa duru pa mantené nos kultura bibu. Anto nos tin ku radionan mester sostené nan. Sí, ta bèrdat, bèrdat. Pero tempu ta kambia, amigu Glenn. Anto, ya, kaminda, kaminda nos por, nos ta, nos ta atendé ku nan. Manera un isla chikitu manera Bonaire, mi por komprendé, ta zwaai fásil. Bo por zwaai e kite, kite verschil fásilmente kompará ku un pais grandi manera un Colombia, loke sea. Pasobra Bo ta mira ku e influensia djafó ta drenta hopi rápido. Sí, sí. Anto, Hopi anto, rápido, anto na sí, bòshi, sí, na bòshi. sí, Ke men sí. te bo ke pensa bo baña bo no sa meimei poko situashon kaminda Monster. bo no por hasi nada. Anto eseinan ta ferfelu. Aplaudí si mi ta aplaudí laga nos bisa ku nos a wanta sikiera nos tumba nan nos kosnan un tiki mas úniko. Nos ta Sí, bringa oh, duro e ku nos krioyo. ta sí, principalmente mi mira muchanan hoben, mi mira na Rincon mes i i otro otro kono se otro barionan tambe. Tin, tin ku ta tene manera nos por, pero e influencia ta fuerte djafó. Fuerte, Hopi fuerte. fuerte, hopi fuerte, hopi fuerte. Ya, ta manera bo ta bisa, nos tin ku lucha. E ta un algo casi bo bisa invencible Sí, ta, pero. Pasobra nos tur aki, ya, nos ta esun di mas hoben, Glenn. Nos ta pasa, nos ta drenta area penal, no? Bo Rosario, den area penal nos ta, ta masha cos pa gol Area cay. penal. Así. Penal, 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 penal. Nos aki tin bai bai trankil si pasobra nos loke nan ku nos ta papia aki ta e e kosnan man di nos infansia di nos hubentut ku nos a pasa den i ku nos a biba kuné te ainda e ta den nos kurason ma ya. Lo loke ta skapa mi mi kende loke ta skapa un pida di mi salu pasobra e kohe ta traha hopi riba un hende ku ku no ke Ku no ke tene nada otro. Ku mi ta, ya, mi ta, mi, mi, mi ta dje flexible ku mi por kore pasa den nan, sali a banda, no? Pero e te influencia ta hopi fuerte. Bo, Hopi bo, bo fuerte. tende rapmento por ehempel. E kos ta, ta, ta papia acerca, te hasta nan ta bringa mata otro, uno contra Sí, otro. Bla malu. Sí, ante kos así mi ta. Mi ta sinti mi ta sinti hopi desapuntá. Des Paso. no desapuntá mes Sí, mes paso. erg. Pero manera mi ta mira e e ta birando mas tantu tambe. Sí. Sí, sí. E ta birando mas tantu. Sí. Hobennan ku bo no ta kere ta loko pasa ku radio duru sendé den kaya. I Dios parende amo, Dios parende. Si bo ta un hende ku ta preokupá hopi serio ta hasi e ta hasi bo daño. E ta hasi bo daño, pero ora ku bo tin ku manuvreá, pasa den dje, laga bai, evitá di skuch'é, so di kon asina ei bo ta bo por biba. Sí. Un kos importante ku mi kier a trese state pa bai den historia. Den bo programa mi ta bis'é. Si bo bai hasi un investigashon Ken tabata e integrantenan di mas prinsipal den bandanan na añanan sesenta bin ariba? Bo sa ken nan ta? No. Boneriano. Sí, no? Ku antianonan di Isla Riba, etcetera, etcetera, surinameo, masha poko kurasoleño. Nunka no hende un ker a bisa mi, un por a bisa mi dikon, kiko ta e motibu. Pero antes nan ta tin manera Jose Casares cu ne cantante grandi nan di Corsou no. Si ken nan mama cu nan tata ta. Mi sa. Jose Casares. Mane poco dia mi a goza nan a pasa un programa bieu di Rosales. Bo sa Rosales ta famia di unda? Hopi hende no sa. Cu e na Jose Rosales? Si. Hopi hende no sa. Anto ta importante pa papia kosnan aki. Bo sa dikon? Pa no pa parti negativo, parti positivo ku e porta tabata habrí pa tur hende, tur hende a biba felis ku otro manera human. Anto esei ta importante. Bernabelanan di di bandanan den e Young Ones ku ku Dangers, Telstars. Duna e Dangers ku Telstars mes Mullernan ta di ista riba. Ma ta tin, ta tin, ma ta un kos kasi a bisa normal, pasobra ta Kòrsou ta te isla ku desaroyo, no? Exacto. Anto hopi di e isla nan a bini, hopi di Boneiru tambe bai anan. Boy Wout. Sí. Stimá na Kòrsou, stimá. Su papa ta un legítimo boneriano. E ta rinconero? Sí, tate Boy Wout. I si e muchanan lanta den Steenrijk, Sharasil, stimá, adorá. Anto nos tin ku sigui traha riba e kos, e nation building. Juist. Nos tin ku sigui traha riba dje. Awor Glenn, bo sa nos nos momentunan e minuutnan a kore hopi duru. Nos programa drenta den un parti kaminda nos a yega yega final. M'a apresia masha masha tantu ku bo a trese esaki anto si nos por fi'e bai kuné. Claro, claro, Lo ta claro. hopi bon pasobra m'a mira masha hopi kanshon bunita riba dje. Importantísimo, importantísimo. Graba nan. Sí, nos a graba nan. A apresia ku ku bo a bia mainta pa nos a kombersá i nos a tende kon bo a kuminsá komo hóben. Ku bo a kuminsá ku kanto i músika. Awe bo no ta mishi ku niun instrumènt, Glenn? No. Bo ta. Mi a kuminsá, bo lo laga para atrobe. Sí. Mi por raya mi kuarto si. Sí. Ah, pero bo Pa tin bo un bo kanta, no? Chon, chon, chon ku mi nos a bai na, ke yama Hòfi Kultural, kaminda hende di nos edat nan ki ta bin hopi. Anto bon, bo por bai bin, nos ta pasa man riba e kuertenan. Pero nos mester un, nos mester un cantante tambe cu tipi bos aki Ah, tambe. bon. Den, den, Sí, bo tin bien, dal grandi, nos right. bolero Nos ta nan. ban, nos ta ban si e. Sí, bo ta kere. Tanto cos. Nos ta invita bo na un Sí. bia, no keda sin pasa camino nos ta bai ei, na hofi Nantriol. Pero un hende ora ta bisa mi cu Ubaldo ta blo papia cu hende cantamento no. Ubaldo mes ta canta sin fin. Anto nan a conta mi historia cu Ubaldo, Ubaldo ta mas hoben. Anto tempo Pali Wiri. Ay tata. No, Pali Wiri, Pali Wiri ta un historia grandi pero ya. Ke Cosa pa un tempo el a el a el a sosega. Laat nos bisa asina ei. Mi no ta mira ku ta kos ku nos por hasi nada mas ku e pasobra el a el a pasa pa su mihó tempu. E ta tei dies aña nos ta huntu, nos a produsí seis CD. Dus ya, na e kanshonnan ora nan sona na radio ku mi ta na kas ku mi skucha mi ta sinti mi bon si, berdad? Klaro. Si, nos a hasi esfuerso, nos a pone Ta algun. tin un señora mi gusta tend'é kanta den boso banda di Palu e yu di Dui ku. Tin bonito bos, no? E, mi ta gosa. Ah, wel, ya. E no ta canta mas? E ta canta si, pero oke ta den otro grupo E ta canta musical. den misa tambe? Si, e ta canta den misa, e ta canta den otro grupo musical, oke ta canta den hashtag. Glenn, danki pa bo tempo, danki pa bo binsti cu nos hoy mainta. Boris ta mira mi, holoshi ta mira nos. Chon, danki. Oyente, esaki ta beko pa e siman aki, te otro siman cu Dios ke.